Hello guys, moi khan etia picnic ahina mas chulabole jai ase de. Moi dikhai dibo, sai thakibi kinika chulai ase, kinika berai ase, moi dikhai dibo de, sai thakibi de. Sabi nodi tu enika ase, dangor ase de. Mas chulabole ase, picnic ahise de. Sai thakibi de. Etu nodi etu par kuribole guri ase. Kot phale para ja bhal hobo na. Pa nahi. Sabi he. Hey, hey. Ade kodo. Sabi. Kinika berai ase ba. Hey. Hey. Aba. Bishi bishi pai ase to. Sabi to. Kokom pai ase. Hosa. Pai ase nai? Hey. So, ita tu. Thati kilo pungsi jase. Moi ki kam kuribo de. So, bye bye. Upai nai, picnic khabole aise. Enika chula khai ase de. Mas bishi ulai ase etia. Sabi. Nodi tu he, enika ase. Mas yate bishi ase. Bishi pai ase. Cho, cho, bahar bi ulai ase. Cho, cho, cho. Cho, cho, uthabi. Hey. Mas uthabole di ase de, jali de phasa la. Hoise? Etia tu exchange machine pokra manu. Etia ami khan mas tu daba te lagabole ase de, sabi. दावा में डालना है। Mas koi. देखो, देखो। Mas enika ulai ase. Uthi ase. Etu manu bi. Ha he! Etia ase mas ekta bosta paise de. Sabi. Mas enika paise de. Mukbang kuribo. Etia tu bhat bi khaise. Etia tu jabole ase de. Sabi. Etia tu jabole ase. Moi khan pura ready kuri ase. Bosti khora jabole ase. Sabi. Bes nai. Hoile bi ni. Enika ase. Ki ulabole ase najane.